maqjav jav-eu, tsawrhaq nuidmq-anr maqnuiv-a. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq zanqdawq laqkhaq caer-awr, uqcif nanrghanr maqtsaev le ni, Miqyaer-euq zanqdawq dzardziv dziv-eu mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq, lawrgawv gawqtawq kataq-eu arbawr lof-aer, aryamq tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr, aqpaf khawf pov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq, muiqlar sanrlar-eu mae. Aqcawq argan tsawrjawr-aq, yawdaef daef-eu daefzir khaqpuiq lof-aer dur-awr, dzaqlaer nae yabi baw byov ghae-eu mae. Aqsaq saqlar ngae, yawmuiq-aer maqsaq muiq nya. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq zanqdawq laqkhaq caer-awr, uqcif nanrghanr maqtsaev le ni, Miqyaer-euq zanqdawq dzardziv dziv-eu mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq, lawrgawv gawqtawq kataq-eu arbawr lof-aer, aryamq tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr, aqpaf khawf pov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq, muiqlar sanrlar-eu mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq, lawrgawv gawqtawq kataq-eu arbawr lof-aer, aryamq tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr, aqpaf khawf pov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq, muiqlar sanrlar-eu mae. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq, muiqlar sanrlar-eu mae. Daef-eu zir jir-euq nar, aqdui-euq saflar mqtav mirkhanq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef gar jawrler mawf-eu mae. Tiq ghaq-iq shiqbur lanma-anr ir nae maqshaq-ir mawf-a. Mqtav mirkhanq-anr yajawr ler-eu laer aer-euq teu-aq, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq maqngeur nar, iqbax tiqpawf-ir maqanr-eu tsawrhaq taef-aer yajawr ler-eu mae. Nawr hawr nae ngar mqtav mirkhanq-anr jawrler nyani iqbax tiqpawf-ir maqya mr-eu mae. Aerlawr khawf, nawr nae ngar iqbax maqmr ni maqdaef nya-eu mirnae, aqduimaf mqtav mirkhanq-anr le-eu laer aernaeq-aq, garma maqdan-a. Nawr nae ngar iqbax tiqjeq maqmr nar tiqjeq mr-euq mae. Smrkhoeq maqkhoeq nar-awq ni, aqcawq-anr ja bu ja doer, aqcawq-anr maqja bu maqja doer nar-awq ni, khaqmiq sheu, khaqmiq maqsheu nar ni, aqda aqma-anr yawzeu maqbaw ni daef-eu mae. Teumirnae iqbax mr-euq baqdanae za-euq arpoeq khoer-aq yashir-eu mae, yaqkhaer yabi yaq-eu mae laer aertaq-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaqdui dui-euq mirnae, aqyawf tsawrhaqzaq-anr mqtav mirkhanq-anr bi ghoflar mawf-eu mae. Aqda Miqyaer tsawrhaqzaq-anr mqtav mirkhanq-anr bi ghoflar mawf khawf, iqbax jav-eu baqdanae maqlar nya-eu mirnae, aqyawf garma shaqdanr taq-euq mae. Khoer-aq, aqyawf Sanqpaq Yeqsur Kali-anr bi oe-euq mae. Mirtsaq khoertav bi oe-awr nae tsawrhaqzaq-eu iqbax bi shardzae-eu laer lafyamq khoertav bi kamq shir le-euq mae. Tsawrhaqzaq iqbax mr-eu mirnae za-euq arpoeq khoer-aq, yashir-eu mae, yaqkhaer yabi yaq-eu mae. Aer-eu lof-aer Yeqsur Kali-anr yaqkhaer yaq-awr, Yeqsur Kali-anr lafyamq khoertav tafsaef-euq mae. Iqbax-euq arpoeq tsoeqdzeur-euq mae. Nawr jan ma laq? Nawq-euq iqbax-euq gharduq Miqyaer Sanqpaq Yeqsur-anr bishir-euq mae laer nawr jan ma laq? Nawr jan nar, ngaq nae-aer guiqlanq shar cawq. Aqda Miqyaer-or, ngar nawq-euq dawq-anr jan ma. Sanqpaq Yeqsur ngaq-euq iqbax gharduq shirdan-euq mae laer jan ma. Sanqpaq Yeqsur ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awr, ngaq-anr kakhof-eu hawr-eu ngaq-euq Sanqpaq bigeuf ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr shar-eu ma. Aqmeq. Garnae nar, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrhaq pyeuflar-awr, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr, nawr kakhof-eu jeq za-eu mae. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de. Nymrshawq khawf, uqshawq yawmuiq yaerdawq narhaq lar ma laer aer-eu aryamq-anr tiqkawv lof-aer dzoerlar ma. Tiqjeq maqmr maqshar-euq mirnae-aer, nan shuif arnan uqtur turlar nar, Miqyaer-anr jeq ter sharpov ma. Aqjeq mirnae ngar heulof-aer aer nga laer aer-euq nar, aqdui ha tiqnan-euq lafkhoer aqduimaf yawdaef daef-eu aqgeu jeq mr-eu shar-eu maqkaq, aqgeu jeq yashar noeq-eu maqkaq, jeq ter Miqyaer-anr sharpov lar-awr nae mr-eu shar-eu nar, muiqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae ngar heulof-aer aer-eu nga laer aer-euq nar, heugar deuq-anr yaerbof tiqtsanr aertaq-euq, Maqkuv deuvma 1 deuvzaq 35-anr aertaq-euq, Yeqsur uqshawq yawnaf-aer tur-awr, tsofngaer ni ghae-eu jawrduq-anr dovzir-awr, khoergar guiqlanq shar-euq mae laer, Sanqpaq Yeqsur tiqjeq maqmr maqshar-eu mirnae nae uqshawq yawnav nafmawr tur-awr nae aqyawf guiqlanq shar-euq mae. Aqyawf tiqjeq paq mr laer ghae ngae jeq ter guiqlanq shar-euq mae. Nar-eu mirnae iqnan aqduimaf Yeqsur-euq zaqlanr pyeuf-eu deuq, aqduimaf khawfni uqshawq paw turlar-awr nae tiqjeq maqmr maqshar-eu mirnae nae Miqyaer-anr jeq ter dzoerlar-awr nae mr-aq yawmuiq mae laer heulof-aer aernaeq mawf mya. Yawbav khawfni uqshawq yawnav tur-awr nae Miqyaer-anr sharpov-euq mae. Hawr-eu Daqbir khawf uqshawq yawnav tur-awr nae Miqyaer-anr sharpov-euq mae. Hawr-eu Aqbyaqhaq khawf uqshawq yawnav tur-awr Miqyaer-anr sharpov-euq mae. Nar, yaerbof yaerdawq-anr hawngae tiqjawr uqshawq yawnav tur-awr nae Miqyaer-anr sharpov nga laer heulof mawr-a mae. Nar-eu mirnae gar nymr aqyuif aqnyir teugar heumyav ghaq hawluf nga. Ngaq nae-aer dzoerlar-eu teugar teu-aq, nawr Miqyaer-anr maef-eu, nawr Miqyaer-anr povmawf-eu, nawq-euq nuima saflar teu Miqyaer naeq-aer tsoftsaf taq-euq nga laer heulof mawrlar mya. Ngar heu yamq lafkhoer aryamq taqdov taq-awr nae aqyuif aqnyir naeq-aer dzoerlar-eu ma. Uqshawq yawmuiq de, yaerdawq narhaq ma laer tiq yamq taqdov taq-awr nae uqshawq yawqshawq navluf naqli ngaq laf-awr nae khof laf-anr aqyuif aqnyir nae dzoerlar ma laer heulof-aer noeqtmq taq-awr nae lar-euq ma de. Nar mirnae aqyuif aqnyir guiqlanq za taef-a laer heulof-aer noeqtmq mya. Ngar heu yamq lafkhoer aqgeu jeq-anr tafler nae ngaeqlar nga laer aer-euq nar, hawrjeq haeq teugar deuq jeq ter bi haw ma lawr. Haeq teugar haw ma aqyuif aqnyir. Ngar geujeq garkawv-anr tafler nae ngaeqlar nga laer nar, sanqbof parduq teudmq nar, Yeqsur-euq zaqlanr laer heulof-aer aertaq nga. Nawr Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr pyeuf nar, pyeuflar dzeur-euq nar de, geuf-eu taef-aer maqngeur de, pyeuflar dzeur-euq nar, nawr aqjox-aer yadaef la? Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr shaevdzeuf khoer aqjox gar aer-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr geuflar nar, aqjeq yajanr-eu nga laer haeq teugar anr-eu jir-aq aqyuif aqnyir-or. Nar teumirnae nawr Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr ma laer aer-euq nar, nawr nawq-euq shaevdzeuf teugar boftaq-euq gar anr-eu mae. Maqngeur nar ni nawr teulof-aer janrluf nar khawfni, nawr Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr pyeuf-eu khoer mrnya sharnya ni, mrtsaq nyani nawr heugar deuq-anr dzawgeuf-aq tsaq mae. Ngar dzeurlaf ngae nyiq shawq khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr laer aer-eu teu aqjox pyeuflar nya la laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae ja-euq ma. Khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr ya hageuf mae. Nar aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf dzeur-euq deuq nar, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar nyani aqcawq-anr aqjox-aer ya janaeq nga laer ja sawr taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Nar gardeuq-anr narhaq pov nya mae de, gardeuq-anr yawshuif shuif laer anrlar-euq deuq nar de. Heugar deuq-anr aertaq-euq lawr, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr laer aertaq nga. Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr-euq shaevdzeuf nar aqjox nga laer aer-euq nar, tiq, Sanqpaq Yeqsur-anr cantae-eu tsawrhaq ya pyeuf-eu mae. Nawr Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflar dzeur-euq nar, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awr nae Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflar dzeur-euq nar, Sanqpaq Yeqsur-anr ya cantae-eu mae. Nar nyiq nar, Sanqpaq Yeqsur-anr ya dzawgeuf-eu mae. Nawr nae Sanqpaq Yeqsur-anr ya dzawgeuf-eu mae. Nawr Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflar-euq nar, smr nar, Sanqpaq Yeqsur-euq danzar yageuf mae. Nymr ngar Sanqpaq Yeqsur-euq danzar geufluf-eu lof-aer, Sanqpaq Yeqsur-euq danzar yageuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr nar, heu smr jeq anr-eu mae. Tiq, Sanqpaq Yeqsur-anr cantae-eu tsawrhaq ya pyeuf-eu mae. Nyiq, Sanqpaq Yeqsur-anr dzawgeuf-eu tsawrhaq ya pyeuf-eu mae. Nar, smr, Sanqpaq Yeqsur-euq danzar yageuf-eu mae laer heulof-aer aernaeq mawf mir-a. Nar, iqnan-aq, de, Sanqpaq Yeqsur-anr cantae-eu tsawrhaq laer heulof-aer dzawgeuf lar ma. Mirnan shawq, huqnan shawq khawfni Sanqpaq Yeqsur-anr cantae tsawrhaq ardanq bae-eu deuv de, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu garkawv aqdui ha dzaw dzeur ma. Nar, nymrshawq nar, aqduimaf tiqkawv lof-aer Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflar-awr nae Sanqpaq Yeqsur cantae-eu tsawrhaq-eu gar dzawdeuv nyiq-anr le-anr ma. Aqgeu jeq garkawv nga nar, guiqlanq shar-eu garkawv, guiqlanq aqjox ya shar la laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae tiqkawv lof-aer hawlar-eu ma. Aqdui ha guiqlanq ngae Maeqhu paw maqle siq khoer ngar guiqlanq tiqpov shar-eu ma. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma. Aqda Miqyaer-or, nymrshawq uqshawq yawmuiq yaerdawq narhaq lar-euq ma. Aqda Miqyaer-or, tiqjeq maqmr maqshar minav nae, ngamaf nawq-anr sharpov ma. Iqnan uqshawq yawmuiq mae. Nawr zafkale-awr, nawr zafkale-awr. Iqnan ngamaf aqgeu jeq yamr yashar-eu maqkaq, yawqjeq navluf lafkhoer nae nawr ngamaf-anr sheuqghae lawq. Tiqjeq maqmr maqshar-eu minav nae aryamq hae tiq naqli tiq laf taqdov-awr nae nawq-anr sharpov ma. Nawq-euq yaerbof yaerdawq dzawgeuf ma. Nawq-anr sharpov ma. Miqyaer-or, nawq-anr sharpov ma. Ngamaf-euq daefzir lafkhoer nawr sheuqghae lawq. Nawr mrlanr le-awq. Ngamaf gar nymrshawq nawq-anr dzoer ngae, Aqda-or, ngamaf-euq nuima saflar-eu larghov toeqpan-awr nae, nuima-euq maeqnuiv toeqpan-awr, nuima-euq naqbawr toeqpan-awr nae, ngamaf-euq nuima lafkhoer nawq-euq yaerbof yaerdawq saeq-anr naeqlaf lawq. Mirtsaq mirmuiq-anr saeq-anr-eu lof-aer saeq-anr naeqlaf lawq. 100 bymr, 60 bymr, 30 bymr bisiq le lawq. Nymrshawq nawq lafkhoer nae taq ma de. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-aer shar ma. Aqmeq, aqmeq. Gardeur ir ma, aqyuif aqnyir-anr, uqshawq yawmuiq yaerdawq narhaq ma. Uqshawq paw turlar-awr nae tiqjeq maqmr maqshar minav nae Miqyaer-euq dawq jeq ter povtser lar ma. Aqdui ha muiqdzaeq dzaeq-aer jeq-aq, Miqyaer-euq dawq mae. Miqyaer-euq dawq taq de, coer or ni byaq uir navmaqtser coer-awr, de nar, Miqyaer-euq dawq taq, micaer miseuq nyiq paw baw-eu micaer navmaqtser taf-awr nae, yoeqtsuif purnuf nuima saflar keuv tsawvtsov dov-aer nae tsawrhaqzaq-euq nuinoeq-anr khawf birpav ya-eu mae laer heulof-aer taq mae. Nar-eu mirnae aqduimaf Miqyaer-euq dawq-anr jeq ter povtser lar-awr nae, khoersanr mirtsaq mrjeq sharkawv-anr mr-ir ma de. Aer dzeur ma, nymrshawq nar aqgeu jeq-eu garkawv-anr tafler-awr nae aerlar nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr cantae-eu tsawrhaq-euq dzawdeuv-anr jawrluf ma nar, dzawdeuv nyiq-anr de, zaqlanr guiqlanq shar-eu Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq-eu, aqdui Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq-eu nga guiqlanq shar-eu teugar teu-aq, aqyuif aqnyir-or, haeq-euq suiba gui-euq khoer mae teugar teu, Maqkuv deuvma 1 deuvzaq 35 lafkhoer, Yeqsur uqshawq yawnav-aer tur-awr, tsofngaer ni ghae-eu jawrduq-anr duv-ir-awr, khoergar guiqlanq shar-euq mae laer, Sanqpaq Yeqsur aqyawf uqshawq yawnar tur-awr nae, gawqjawq-anr le-awr nae tsofngaer ni le gar Aqda Miqyaer nae-aer dawq ngaeqcawq ler-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf zaqlanr 12 ghaq, 12 ghaq de, 12 ghaq tser ngae, aqyawf uqcif mirlanr ni shar-euq mae, uqbya sharbya-euq mae guiqlanq shar-eu. Aqda Miqyaer narhaq-eu, ngar zaqlanr tser laer ghae-eu 12 ghaq teugar teu aqsur sur-aq aqgeu ghaq ya tser la laer guiqlanq shar-euq mae. Aqyuif nar, nawr tiqjeq aqpaq mr ma laer ghae ngae, tiqjeq aqpaq ya noeqtsaev nga, tiqjeq aqpaq-anr ya noeqtsaev nga laer, khoer gar khoer yawhuiq nga laer nar, nawr guiqlanq shar, guiqlanq shar ngae Miqyaer nawq-anr sheuqghae naeqlaf mae de. Nar Sanqpaq Yeqsur taef-aer maqngeur, yaerbof haw ngae, Yorbav khawf uqshawq yawnar turlar-awr nae Miqyaer sharpov nga laer mawrlar ngae, nar Aqbyaqhaq khawfni, Daqbir khawfni, yawqghaq narluf aerghaq ni uqshawq yawnar turlar-awr nae Miqyaer sharpov nga laer mawrlar mae. Pirlirpiv deuvma 4 deuvzaq 6-anr lafkhoer heulof-aer taq mae. Tiqjeq-iq khanq taqlanr yawqjeq navluf lafkhoer guiqlanq shar ngae maqaer, aqcawq-eu gharduq shar ngae maqaer, nawmaf sharmawf-eu lof-aer Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer shar-awq laer heulof-aer taq nga aqyuif nyir de. Nar mirnae nawr guiqlanq shar ngae tiqjeq maqkhanqlanr-awq gar. Khoerjeq teujeq ngar dawq ngaeq-eu maqmuiq nya teu, or ngar Miqyaer-euq dawq or lor lor lor, ngar cawq lof-aer dawq yawpar maqngaeq nya. Lof maqnoeq-awq gar aqyuif nyir-or. Nawr guiqlanq shar ngae, nawr nawq nuima nae dovlar-awr nae, nawqma nawqda ngaeqcawq lof heulof ngaeqcawq nar gar, Aqda-or laer, iqnan ngar yamr-eu teujeq-anr nawq-aq lafkhoer naeq taq ma de, ngar heujeq-anr khanqlanr nya, ngar teujeq nya, heulof ngaeqcawq gar de. Nar nawr sharmawf lof shar-awq gar, Miqyaer-anr shar ngae lawr, tiqjeq maqkhanqlanr ni, Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer nawr heulof shar-awq gar. Aqjeq mirnae nga laer aer-euq nar, dawqmuiq ngaeq-eu taef-aer, narhaq muiq-eu ngaeq nae taef-aer Miqyaer narhaq maqngeur-a laer heulof-aer aernaeq mawf mya de aqyuif nyir de. Mirnae Miqyaer guiqlanq shar taq, nawr sharmawf lof shar nya-euq mae. Haeq teugar hawma, zaqlanr guiqlanq shar-eu Miqyaer nae ngaeqcawq-eu laer aer teugar teu lawr, ardanq bae-eu jeq nar de, ardanq bae-eu jeq nar, guiqlanq shar-eu garkawv narhaq-eu dawq de. Myaqmyaq tiqpav guiqlanq shar ngae narhaq-eu dawq teumyav dawq jav nga aqyuif nyir-or. Ardanq bae-eu dawq de narhaq dawq nar, guiqlanq shar-eu laer aqjeq la? Guiqlanq shar-eu teu aqgeu jeq-anr aer la? Naef tor tor gar aer laf la laer heulof noeq-a laq? Naef-awr jeq, arhuba lawrcif tawqluf ngae tor-euq lof-aer heulof ya tor laf laer heulof-aer-aq maqngeur-a de. Lawrcif tawqluf ngae nar naef tor tor khoer-aq, hawr jeq lawr, hawr jeq pirma deuq maqngeur nar, naef zanr janr deuq maqngeur nar maqjanr nya mae lawr. Nar Kalizaq geuf-a nar aqdui ha zanr tawq-eu maqngeur, aqdui ha Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-eu jeq pyeuf-eu mirnae, aqda hawr nae zaq lof-aer dur-eu mirnae, dawq ngaeqcawq-eu jeq pyeuf nga aqyuif nyir-aq. Guiqlanq shar teu aqjeq la laer aer-eu nar, Miqyaer naeq-aer de dawq ngaeqcawq-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq-eu jeq pyeuf-eu nga aqyuif nyir-or. Nawr guiqlanq shar teugar teu aer-eu teugar teu-aq, nawr har ngaeq mawf-eu jeq, nawr narhaq narhaq mawf-eu jeq, nawr har dzawrnaeq mawf-eu jeq dzawr-awq gar. Nawq nuima lafkhoer har noeq-eu jeq dzawr-awq gar. Guiqlanq shar laer aer-eu nar, dawq ngaeqcawq gar aermawf nga Miqyaer naeq-aer de. Nar, teumirnae tiq yawnyir tiq ghaq-anr nae tsawrmawq tiq ghaq-anr keuv shar nya mae guiqlanq shar taq dawq ngaeqcawq-eu taef mirnae, nawq nuima lafkhoer noeq khoer ngaeqcawq-eu taef mirnae, nawr guiqlanq maqshar khawfni nawq nuima noeq khoer khawfni Miqyaer-aq siqnya jir-eu nga taq aqyuif nyir-or. Nar-eu mirnae nawq nuima noeq khoer ngaeq nar ghaq, Miqyaer-or laer ngar nymr kaq-a, guiqlanq teunav nar maqshar mawfni yawdoer doer-aer nya ler Miqyaer-or laer, aqda-or laer ngaq-anr guiqlanq shar mawfni tiqpov cawba naeq-aq laer heulof-awq shar nya-euq mae aqyuif nyir-or. Nawr heulof maqshar khawfni nawq nuima lafkhoer heulof noeqluf nar Miqyaer heulof mawr-eu mae. Nawr nuima tiqjeq noeq-awr nae haqmae tiqjeq ngaeqluf nae aqkhoer-aq Miqyaer mawrluf beu. Nar mirnae nawr nuima har noeq-eu jeq shar nya mae. Ngar heulof shar ma. Tiqpov nav nav yaerbof maqgui nanrni pyeuf-a nar Miqyaer-or laer nymr kaq nga, hawr jeq yaerbof maqgui nanrni ghaelar nya ler ta laer ngaq-anr ghaq tiqpov bifnaeq-a sher Miqyaer-or laer yaerbof gui nanrni laer ngar heulof shar-eu ma aqyuif nyir-or. Nar-eu mirnae guiqlanq shar taq de dawq ngaeqcawq-eu jeq pyeuf mae Miqyaer naeq-aer. Nar, guiqlanq shar-eu narhaq-eu dawq teugar teu-aq nyiq dawq tiqdawq nar aqgeu jeq nga nar, guiqlanq armyan shar-eu tsaqlar de, armyan, aqmyan shar-eu tsaqlar laer lawr. Aqmyan lawr, aqmyan laer nar aryamq maqgeu ngae yamq laer heulof aer nga aqyuif nyir-or. Nar teugar teu-aq aerkhof naeq-eu dawq nar, Kalizaq yawqjawr navluf Miqyaer-anr noeqtsov taq-awr aqmyanluf guiqlanq shar-awq laer heulof-aer aernaeq laf-euq mae de. 1 Tersaqlorni deuvma 5 deuvzaq 17, aqmyan navluf sharnya mae aqyuif nyir-or. Guiqlanq shar teugar teu-aq de, khoerngae teungae teuyamq khoeryamq laer maqaer nya. Aqgeu ngae-awq sharnya mae. De, hawjeq garma cancan jawr ngae-awq shar nya mae. Aqda Miqyaer-eu, nawr iqnan ngar irlar garma-anr nawr sheuqghae naeqlaf de laer, or Aqda Miqyaer-eu guiqlanq huiqma de laer, Aqda Miqyaer-eu ngar heulof noeq nya laer, maeqnui maqnui taeqni heulof can ngae-awq shar nya-euq mae. Aerlawr khawf, uqshawq paw Miqyaer naeq-aer dzoer-eu teu-aq, muiqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae nga laer aer nar, uqshawq paw nar aqdui-aq tiqjeq maqmr maqshar mirnae nae, aqdui-aq irnuf teugar teu ghaqnaq naq-eu khoer lawr, ghaqnaq naq-eu khoer tiqjeq maqshar noeq mirnae nae, aqdui-aq Miqyaer sharpov lar-eu jeq pyeuf-eu mirnae, nar-eu mirnae teu-aq muiqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Nar, guiqlanq shar teu aqmyan yashar la laer aer nar, yawqjawr navluf shar nya-eu mae. Aqyuif aqnyir de, nar, guiqlanq shar-eu garkawv narhaq-eu dawq nyiq dawq tiqdawq nar aqgeu jeq nga laer aer nar, guiqlanq aqmyan shar-eu tsaqla laer, de, aqmyan shar-eu tsaqla laer uqsoe khoerdawq nga de, aqyuif aqnyir de. Aqyuif tiqdawq nga nar gar haw ngae, haeq gar deur haw ma. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur lof-aer guiqlanq shar-eu de, aqmyan, hawjeq, aryamq tsaqtsov taq-awr nae shar-eu tsaq mae laer, Sanqpaq Yeqsur-aq aryamq tsaqtsov taq-awr nae shar ngaq aqyuif aqnyir-or. Aqjox shar ngaq laer nar, uqshawq yawnav-aer Yeqsur tur-awr dov ir-awr nae tsofngaer ni ghae-eu bawrtsanq-anr ir-awr khoergar guiqlanq shar-euq mae laer aer nga aqyuif aqnyir-or. Nar, haeq gar deur gardov yaf nga de, Maqkuv deuvma 6 deuvzaq 2-anr uqshawq paw uqcif paw laer heulof boftaq nga. Nar uqcif paw shar nya de nar, hawjeq nanr paw shar nya, tsofngaer ni ghae gar maqngeur nar, aqcawq dawq ngaeq ngae gaqlar maqngeur nar, khoerjeq tiqjeq taesar gaqlar nar, aqdui ha nuima khoerpav Miqyaer naeq-aer tsoftsaf taq-eu gar khoer gheu pyawr laf nya nya aqyuif aqnyir-or. Nar-eu mirnae, aqyuif aqnyir heulof aernaeq mawf mya, tsofngaer ni ghae gar le-eu nae de nar, uqshawq paw nar tsofdzaeq ma aqyuif aqnyir-or. Tsawrhaqzaq teu mrshar-eu teu naqler jir taq-euq mirnae nar, uqshawq paw teugar teu-aq, tsofngaer ni nawq nuima saflar teu Miqyaer naeq-aer tsoftsaf nya-eu teugar teu-aq, awqle-eu jeq pyeuf-eu mae de aqyuif aqnyir de. Guiqlanq shar-eu garkawv narhaq-eu dawq de, narhaq-eu dawq de, smr dawq tiqdawq-anr ir ma. Guiqlanq aqgeu gar shar-eu tsaqla laer narhaq-eu dawq heulof jav nga aqyuif aqnyir-or. Haeq gar aerkhof-eu dawq-anr haw-ir ma de, tiv de, yawqgar navluf de, yawqjawr navluf yawqgar navluf shar-awq. Yawqjawr navluf yawqgar navluf shar nya-eu mae aqyuif aqnyir-or. Aqgeu deuq jawrgar-awq shar nya mae, lo ngawq ngawq-awr jawrgar-awq shar nya-eu mae de. Hawjeq, garma cancan jawrgar-awq shar nya-eu mae. Nar yawqgar navluf khoerpav deuq-anr aqpeu ir gar-awq shar nya mae. Heugar deuq tsawrhaq yawmyaq jawrgar-awq shar nya mae. Aqjox shar nya nga laer aernar, bardeur tsawrhaq yawmyaq myaq laer aqduimaf aqcawq maeqbawq bawq gar maqngeur nar, meuq-eu canr ngae-awq shar nya mae. Aqda Miqyaer-eu laer iqnan ngar gardeur oekeuv taq-eu teu-aq, nawr aqgeu jeq maeqnaeq mawfnya laer ngaq-anr maeqnaeq laf Aqda Miqyaer de laer mirnuiv nuiv maqnuiv taeq-aer nae de aqyuif aqnyir de laer jawr nae tsawrhaqzaq-anr haw haw-awq shar nya mae. Or, Miqyaer-eu tsawrhaqzaq teudeuq-aq hae, nawq-anr maqsiq nya ni jawrluf nga siq le, Miqyaer-eu nawr garma pandanr naeq-a siq laer heulof shar nya mae aqyuif aqnyir-or. Or, mirnuiv nuiv taeq laer maqya ghae-a de aqyuif aqnyir de. Nar mirnae, mirnuiv maqnuiv taeq-awr nae nuiv taeq teugar teu-aq aqgeu jeq beugar nga laer aernar, nawr mirnuiv maqnuiv taeq ni shar ngae tiqjawr haeq gar deuq-anr tiqjeq aqpaq hawmawr ngae, nawr nawq-eu mirnuiv mawr-euq mirnae nawq-eu dawq khoer nawq-eu nuima khoer ghoer paw guiqlanq shar paw maqle nga laer teumirnae bi nuiv taeq-aq yawzeu bi baw-eu laer maqngeur nar, yawqha-anr nuinoeq-anr nyaefcuf laer nar, tiqdzerdzaq-anr haw ngae mirnuiv haw hawr shar-eu khawfni duqjawr ni shar nya-eu mae. Aqjeq mirnae nga laer nar, yawjeq majeq nawr tsawrhaq tiqdeuq-anr de Miqyaer-anr maqsiq nya larni jawrluf gar shaqluf gar nawr guiqlanq shar caw mawf nar, haeq gar aqyawfmaf-anr haw haw lawr Miqyaer-eu laer hawsher nawr aqyawfmaf tov shaqluf nga, teulof shaqluf nga, heulof shaqluf nga laer hawr nae shar khawfni duqjawr ni tiqjeq le, hawrjeq duqjawr ni shar nya-eu jeq pyeuf-eu mae de aqyuif aqnyir de. Nar, guiqlanq aqgeu gar yashar-eu la laer aer-eu nar, nyiq nar de, ciqcurni ghae-eu gar de, yawqha taef-aer jawr-awr shar-awq. Ciqcurni ghae-eu gar de, yawqha taef-aer jawr gar shar-awq laer aer nga. Myaqmyaq tiqpav-eu nar, ciqcurni de, ciqcurni yawqha taef-aer jawr gar shar-awq laer, ngar haeq gar uqshawq yawmuiq yaerdawq narhaq ma laer aer-eu teugar teu, aqdir aqma nar ngar taef-aer dzoer-awr nae, ngar taef-aer Miqyaer naeq-aer dzoer-awr nae heulof-aer yaerbof guigui-aer guiqlanq shar ma laer heulof-aer noeqtmq taq-aer, aerlawr khawf Miqyaer ngaq-anr panmaeq naeqle-eu heulof maqngeur. Haeq gar deuq-anr aqyuif aqnyir deuq naeq-aer dzoerlar-awq. Haeq gar deuq-aq guiqlanq pyeuf dzaeq nga laer aqyuif aqnyir naeq-aer dzoerlar-awr nae aqyuif aqnyir keuv haeq gar uqshawq yawnar nafmawf-aer yaerbof yaerdawq bi narhaq ni, Yeqsur-euq zaqlanr shaevdzeuf bidov larni, Yeqsur-euq zaqlanr aqjox-aer ya cantae, aqjox-aer ya mrcaw la laer aqyawfmaf siqnya laerni, nawr heugar aryamq dzoq-awq laer Miqyaer ngaq-anr aernaeq laf-euq mirnae, ngar naqliq 5000 nae 6000 teuka-anr yawqshawq navluf aerghaqni, aqyuif nae dzoelar ma laer heulof-aer noeqtsaev-awr nae Miqyaer nae khaer lof-aer lartaq-eu jeq pyeuf ma aqyuif nyir-or. Ngar tiqjawr lafkhoer nyiq nan maqanr lar nya nga aqyuif nyir de. Jawrnan dzeur-eu oeq nan ngae mir, jawrnan dzeur-eu oeq nan ngae shawq hawr-eu de, hawr-eu jawrnan dzeur-eu ngaq nan ngae shawq, teu nyiq shawq nar maqanr lar nya nga. Khoergar deuq dzerlar-euq nar ngar anrlar nya mae aqyuif nyir de. Teumirnae ngaq nae cantae nya mae de. Jawrnan dzeur-eu oeq nan hawr nae ngaq nan nar teu nyiq shawq nar ngar maqya anrlar aqyuif nyir de. Gardeuq-anr tsafgaq ma de, teu nyiq shawq nar ngaq-anr maqya mawr-a. Khoergar nae dzeurlar-eu ngaq nan nar, ngaq nae dzoer nya mae de. Smr de, guiqlanq aqgeu gar yashar-eu la laer aernar, smr de, nymr hawr-eu uqduq tanqnymr de, uiqler-awr shar-eu laer heulof-aer taq mae de, tsaq mae laer. Uqduq tanqnymr uiqler uiqler shar khawf tsaq mae aqyuif nyir-or. Tiqghaq taef shar ghaq dzeur-eu nae baqmaq pur jeq-aer shar khawf geuf nya-euq mae. Aqjeq mirnae nga laer aernar, tsawrshawr deuq uiqler-awr nae shar-eu khoer-aq, Miqyaer narhaq-eu mae laer heulof aertaq-euq mae aqyuif nyir-or. Nar-eu mirnae nuima gm gar ghawqmyani jawr nae tiqjeq-anr, tiqjeq-eu garkawv-anr tafler-awr nae ghawqmya ghaq nuima tiqsiq-anr gm nae shar gar Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Tiqghaq taef-aer tsofngaer ni jawrgar shar khawf nuima tsaq-eu mae laer aertaq mae. Heqbyaer deuvma 10 deuvzaq 25-anr aqjox aertaq nga laer aer-euq nar, nawmaf uiqler bymr ler-eu jeq-anr taqbyaer, uqduq tanqnymr dav-eu gar taqbyaer laer aertaq, aqcawq byaer-eu lof-aer taqbyaer laer nar-eu mirnae, Miqyaer guiqlanq aqgeu ngae yashar la laer aernar, awrjeq aqgeu gar yashar la nar, yawqgar navluf yawqjawr navluf sharnya-euq mae de. Guiqlanq shar-eu garkawv narhaq-eu dawq de, oeqdawq tiqdawq aqgeu jeq nga laer aer-euq nar, guiqlanq aqmyanni yashar-eu la laer, aryamq armyanni yashar-eu la laer tiqghaq navnav narhaq-eu jawr-eu mae aqyuif nyir-or. Gar aerkhof-eu dawq nar de, yawqha taef-aer jawr shar ngae-aq, ngaeq-aer myanr nar, ngaeq-aer muiq-eu mae. Nawr nawq taef jawr ngae, nawr taef tsofngaer ni jawr ngae Miqyaer nae shar taq ngaeq-aer myanr nar ngaeq-aer muiq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur uqcif mirlanr ni guiqlanq shar nae uqbyaq shar byaq khawf jav mae aqyuif nyir-or. Nar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf uqshawq yawnar naqmawr tur nae le ler guiqlanq shar ler mae. Aqyawf naqli tiq laf teukaq-aq shar-euq nga aqyuif nyir-aq, aqgar deuq-anr pyaev tser ngae lawr. Nar-eu mirnae ngaeq-aer myanr nar ngaeq-aer muiqdzaeq mae aqyuif nyir-or. Aerkhawf baqmaf-eu ghanrcae shar ngae-aq lawr, yawduq baw-eu yawluiv luiv-aer shar-eu muiqdzaeq-eu mae laer aertaq nga aqyuif nyir-or. Aqdui ha baqmaf-anr jawrler ngae shar ngae-aq lawr, yawluiv luiv laer garkawv uqdzan khoer nyaef-aer nae yawjeq mqjeq Kalizaq huiqlar manrlar ni garkawv shar nar, yawluiv luiv laer Kalizaq huiqlar manrlar ni aqjox-aer bihuiq bimanr nyani Miqyaer-eu aqdui hawjeq ngamaf-anr cawba naeqlaf maqngeur nar garma pan naeqlaf laer heulof-aer yawluiv luiv laer nyaefcuf nae shar muiqdzaeq nga aqyuif nyir-or. Aqjeq mirnae nga laer aernar, baqmaf purjeq-anr uiqler nae jawr-euq nar, guiqlanq dawqmaeq-aer khawf jav maqngeur nar ghaq bif khawf jav-eu mirnae, nar yawjeq majeq baqmaf purjeq-anr uiqler-awr nae guiqlanq taef shar ma laer heulof-aer tsaqtsov taq nar, khoer-aq aqmyan keuvni shar-awq geufnya-eu mae aqyuif nyir de. Nar-eu mirnae heu nyiq jeq-anr ngaeqkhof naeq ma aqyuif nyir de. Nar guiqlanq shar-eu garkawv narhaq-eu dawq ngaq dawq tiqdawq-anr ir ma. Ngaq dawq tiqdawq nar, geujeq nga laer aer-euq nar, aqjeq mirnae guiqlanq shar-eu lof-aer maqza-eu la? Tiqghaq nav nav ghawqmyani narhaq-eu jawr mae aqyuif nyir teugar teu lawr. Aqjeq mirnae guiqlanq shar-eu lof-aer maqza-eu la laer aqdui shar saef laeq khawf aqjeq mirnae maqza-eu la? Miqyaer of aqjeq-anr maqtoq naeqlaf la laer aernar, haeqgar yaerbof yaerdawq-anr hawngae heumyav dawq mawrlar mae aqyuif nyir-or. Tif nar de, sharlaeq-eu mirnae, Yaqkov sanqbof deuvma 4 deuvzaq 3 lafkhoer laer taq, nawmaf shar khawfni maqza nga laer, aqjeq mirnae ngar nawmaf sharlaeq nga, aqjeq sharlaeq nga laer aernar, yawqha nuikhanr-anr mrshir-eu laer bishir lar-eu laer shar-eu yawjeq majeq lawr aqyuif nyir-or. Aqda Miqyaer-eu, ngar lo tiq mawr geufmawf nya laer shar nga lawr. Aqcawq jav mirnae jav mawf mirnae shar nga lawr aqyuif nyir-or. Aqcawq jav mirnae jav mawf mirnae shar-eu haeq teu-aq yawqha nuikhanr nga lawr geufmawf lawr, gardanr maqtsoeq gar shar-eu nga lawr aqyuif nyir-or. Nar tiqghaq navnav lawr, ngar khoerjeq teujeq geufmawf nya, ngar pyur ghawqmyani geufmawf nya laer aer-eu teugar teu sharlaeq-eu lawr. Aqjeq mirnae Miqyaer nuima tsaq-eu jeq maqngeur-eu, Miqyaer nuima maqtsaq-eu jeq-anr sharluf mirnae lawr aqyuif nyir-or. Tiqjeq tiqpov navnav haeq laer nga aqyuif nyir-aq, aqdui ha pyur javlar nar aqdui ha yawqha mawrdo maqkhmq nyani yawqjeq yawq mr ir-eu maqsiq lawr aqyuif nyir-or. Nar Miqyaer mawr dzeur-aq nga deuq. Aerlawr khawf nawr tiqtiv Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq siqnya-awr nawq-eu saflar paw tsawrkhav khavlar-euq nar, yawshawr saflar naeq-aer cawqcawq taf-awr nae nawr Miqyaer-anr siqnya lar, tsawrkhav khavlar-euq nar, Miqyaer nawq-anr pyur bifnaeq-aq mae. Nawr zmq nyani, Nawr gardanr maqtsoeq gar maqzmq nya, nawq-eu mawrdo khmq nya lar-euq mirnae, Miqyaer nawq-anr tiqbyan tiqluf bifnaeq-a mae. Teugar teu-aq, nawq-anr shartsaq-eu jeq pyeuf-eu mae, aqyuif aqnyir de. Aqdui ardanqbae dawq de. Aqjeq mirnae guiqlanq shar-euq lof-aer maqza-eu la laer aernar, nyiq dawq tiqdawq nar, maqjan-eu mirnae nga laer aertaq nga, aqyuif aqnyir. Hawjeq lawr, Yaqkov de deuvma 1 deuvzaq de, 5-anr nae 7 laer taq, guiqlanq shar ngae povpov lavlav taq ghae laer taq, aqyuif aqnyir. Nuima khaqduq ni shar-awq laer povpov lavlav ghae-aer tsawrhaq tiqjeq maqza laer, nawr guiqlanq shar ngae za mae laer heulof ya jan nga, aqyuif aqnyir. Yawjeq mqjeq ngar uqduq nar mirnae guiqlanq shar nga lawr. Aqda Miqyaer-eu, ngaq-anr uqduq nar gar lavsav naeqlaf-awq laer ngar heulof shar nga lawr. Nar ngar heulof shar dzeur-eu nar, ngar uqduq taqler dzeur mae, uqduq nar taqler dzeur mae laer ngar heulof ya noeq nga, aqyuif aqnyir. Heulof ya jan nga. Nar, or, maqtaqler-a ta laer jav ya dzaq, hawr jeq teu ya janr teu jeq ya janr ta, or, lof janr janr ta nar nya laer heulof noeq nar, haeq teu-aq, shar-euq lof maqjan nga lawr. Miqyaer-anr lavsav taq naeqlaf laer aer-euq khoer maqjan-eu mirnae, aqdui ha maqtaqler maqza nya-eu nga. Maqngeur nar khawf ni, aqdui ha tiqjeq aqpaq lawr, hawjeq pyur loq-eu mirnae Miqyaer-anr guiqlanq shar nga lawr. Tiqpov navnav pyur maqjav ni shaqlar ngae, Miqyaer-eu laer ngar pyur maqjav nya, Miqyaer-eu ngar heulof ngaq-euq zaq ngaq-euq aqbur heulof lof nga ngaq-anr bifnaeq laf-awq laer shar ngae, arlor zaq maqsiq ler ha, Miqyaer jawr maqsiq ler ta, Miqyaer bifnaeq laf maqsiq laer heulof noeq nar, nawr Miqyaer maqjan-eu jeq pyeuf nga nar-eu mirnae maqza-eu, hawjeq maqza-eu khawf pyeuf nya nga, aqyuif aqnyir de. Nar, hawjeq, teu beu ngar beu smr jeq tiqjeq-anr ir ngaq lawr-awr, nyiq jeq tiqjeq-anr par of khof lar ma, aqyuif aqnyir de. Aqjeq mirnae guiqlanq shar-euq lof-aer maqza la nar, nyiq jeq tiqjeq-anr uqshoe smr jeq tiqjeq-anr caev dzeur ngaq nga lawr. Nyiq jeq tiqjeq nar aqgeu jeq nga nar, iqbax anrluf-eu mirnae. Nawr tiqjeq aqpaq iqbax anrluf nar, nawr kawrkawr ma-aer iqbax sharpyaeq-awq. 1 Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 9 lafkhoer aertaq, aqdui yawqha iqbax yawqha ngaeqdov-awr Miqyaer-anr de, iqbax sharpyaeq nar, Miqyaer-aq tsaq-awr dawr-eu, Miqyaer-aq sarjax zif-eu lafkhoer tsaq-awr dawr-eu lafkhoer aqdui ha-euq iqbax shivdzae naeqlaf mae laer, aqdui maqtsaq maqdawr jeq-anr shivdzae naeqlaf mae laer heulof-aer naeq-aq mae, aqyuif aqnyir. Nar-eu mirnae nawr iqbax maqpyaeq nyani de, nawr yawjeq mqjeq nawqma nawqda-anr nuima paerluf nga-awr yawf-anr iqbax taqluf nga lawr. Nar nawr guiqlanq shar khawf ni, Miqyaer nawq-anr maqbifnaeq maqngeur nar maqza nya khoer-aq, iqbax lavtsoeq lar nga, aqyuif aqnyir. Nawr iqbax aqcawq-anr maqpyaeq naeq mirnae, iqbax maqpyaeq naeq-eu teu mae, aqdui ha yawkhav lavtsoeq lar-eu. Nar teumirnae, nawr iqbax teugar teu yapyaeq naeq nga aqcawq-anr. Maqngeur nar nawr aqcawq-anr iqbax mr taq nar khawf ni, iqbax jeq ter yashar pyaeq nga. Hawjeq, Maqtae sanqbof aertaq-eu, nawr uqduq tanqnymr-anr guiqlanq sharler-eu maqngeur nar lawrler shaerler-eu laer ghae ngae tiqjawr de, nawr tsawrhaq tiq ghaq-anr iqbax-anr mr taq-eu ler laer heulof noeqdov-a nar lawr-eu Ngar heulof janr-euq teugar teu, nawq-anr iqbax mr-euq teugar teu ngaq-anr iqbax pyaeqnaeq laf laer heulof-aer ya sharpyaeq-ir nga de, aqyuif aqnyir de. Nar, guiqlanq shar de, aqjeq mirnae guiqlanq shar-eu lof-aer maqza-eu la laer narhaq dawq oeq dawq tiqdawq nar, miqsawr yawzaq maqtsaq maqdzoer-eu mirnae maqza nya nga, aqyuif aqnyir-or. Haeq gar hawngae tiqjawr de, 1 Beqtuvluv deuvma 3 deuvzaq 7 lafkhoer aertaq, miqsawr yawzaq teugar teu nuima maqguv ni iqdaeq iqcae jav-awr nae nuima paer-eu jeq jav-euq nar, guiqlanq shar gar yawdui ma lavtsoeq lar nga, aqyuif aqnyir-or. Aqjox lavtsoeq lar nga laer aer-euq nar, nawr guiqlanq shar ngae, or, ngaq-euq miqzaq khoerlof ghae ler, ngaq-euq haqdzir-aq khoerlof ghae ler laer nar, nawq-eu nuima teugar teu Miqyaer naeq-aer tsoftsaf teugar teu-aq maqawq ya, aqyuif aqnyir-or. Nar nawr iqbax taq-eu maqngeur nar, nawr nuinyir jir-eu laer nuima paer-eu teujeq taef javluf mirnae, nuima paer-eu jeq-aq Miqyaer de, nuima paer-eu jeq-aq Miqyaer-euq lafkhoer tsaq-awr dawr-eu jeq maqdov-ar nya laer heulof-aer aertaq-euq mirnae lawr, aqyuif aqnyir-or. Uqshoe ba gardeuv-anr tersar maqjav ni laer caev pyeuf nga de ngar, arcir cuiv maqhaw dan nya. Nar-eu mirnae miqsawr yawzaq teugar teu khawfni yawdui ma-aer lavtsoeq nga, aqdui ha nuima paerluf-eu maqtsaq maqdzoer ler nar. Nar-eu mirnae heu khawfni Miqyaer-euq guiqlanq shar ngae, aqdui Miqyaer-anr guiqlanq shar ngae lawr, maqza ni khawfni pyeuflar nya nga, aqyuif aqnyir-or. Yaerbof yaerdawq-anr hawngae, aqjeq mirnae guiqlanq shar-eu lof-aer maqza-eu la laer aer-eu ngaq dawq tiqdawq nar de, aqcawq-anr iqbax maqpyaeq naeq-eu mirnae, uqshoe ngar aer dzeur maqdeq teugar teu-aq de, aqcawq-anr iqbax maqpyaeq naeq-eu mirnae pyeuf nya nga. Aqyuif aqnyir-or, uqshoe ba aer-eu lof-aer, aqdui tsawrhaqzaq tiq ghaq-anr iqbax mr taq le laer noeqdov lar ngae tiqjawr, Miqyaer-anr lawrler laer ghae ngae maqle mirnae nae, Maqngeur nar lekeuv taq nar ghofler nae tsawrhaqzaq khoerghaq nae jeq ter iqbax ya sharpyaeq nae jeq ter sharpyaeq nae khoer sanr mirtsa ya lawle nga aqyuif nyir-or. Ya lawle aernar uqduq tanqler guiqlanq sharler-eu lawr. Khoer sanr mirtsa maqngeur nar Miqyaer aqdui ha-anr maqnarhaq nga laer khoerlof khawf ni mawrlar nga aqyuif nyir-or. Nar aqjeq mirnae guiqlanq shar-euq lof maqza la laer aer-euq nar de, khof dawq tiqdawq nar, yaerdawq maqnarhaq geuf-eu mirnae, nawr yaerdawq maqnarhaq geuf-eu mirnae khawf ni pyeufnya nga aqyuif nyir-or. Yaerdawq maqnarhaq nar, nawr yaerdawq-anr tsaqni maqshar nya nga. Yaerdawq-anr maqtsaqni sharluf nga. Hawr-eu nawr aqjox-aer yashar la laer keuv maqsiq nya nga. Yaerdawq maqsiq nya-euq mirnae Miqyaer-euq nuima maqsiq nya nga lawr aqyuif nyir-or. Miqyaer aqjox bishar mawf laer aqdui maqsiq nya nga. Teumirnae khawf ni pyeufnya nga aqyuif nyir de. Nar, nyiq jeq tiqjeq-anr ir-anr ma aqyuif nyir. De, zaqlanr guiqlanq shar-eu Miqyaer naeq-aer ngaeqcawq-eu, hawr jeq Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq-eu jeq pyeuf-eu mae laer aer gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq nar de, Miqyaer naeq-aer dzoer-awr nae dawq ngaeqcawq-eu de. Nyiq jeq tiqjeq nar, de, Miqyaer naeq-aer dzoer-awr nae dawq ngaeqcawq-eu jeq pyeuf nga. Guiqlanq shar-eu teugar teu-aq lawr, nanr nae Miqyaer naeq-aer guiqlanq shar-eu yawjeq majeq uqshawq paw yawnar turlar-awr nae nawr guiqlanq shar-eu laer aer teu-aq, nawr Miqyaer naeq-aer dzoer-awr nae guiqlanq shar mae. Aqda-or, Aqda Miqyaer-or, iqnan ngar hae yawdaef daef-eu teugar teu, nawr ngaq-anr sheuqghae naeq de. Ngar teu jeq yamr, khoer jeq yamr-eu teu ngaq-anr sheuqghae naeqlaf. Ngar tsawrhaqzaq teughaq naeq-aer yangaeq ir-eu teu, nawr ngaq-anr zaqsiq tsawrganr bifnaeq laf, aqjox yangaeq la laer maqngeur nar, uqshawq paw tur-a nar, Aqda Miqyaer-eu guiqlanq huiqma de, iqnan keuvni saf bi ghawr naeqlaf-eu, iqnan hae, ngaq-anr jawrmuiq jawrshar bidov naeqlaf-eu, or hae, Miqyaer-eu ngar iqnan hae, heugar deuq-anr uqshawq yawshuif yamawr-eu teugar teu-aq, nawq-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae mya, mircif bi yuf naeqlaf-eu, yufduq bifnaeq laf-eu, nymr bifnaeq laf-eu, miqzaq bifnaeq laf-eu, haqdzir-aq bifnaeq laf-eu, zaq bifnaeq laf-eu, arbui bifnaeq laf-eu, ircuf bifnaeq laf-eu, hawq bifnaeq laf-eu laer heulof jaceuq jaceuq-aer sharnya mae aqyuif nyir uqshawq yawnav-ar de. Nar mirnae haeq gardeur haw-ir ma. Miqyaer naeq-aer dzoer-awr nae dawq ngaeqcawq-eu laer aer gar nae, dzawgeuf-eu ardanqbae jeq nar aqgeujeq nga. Tiq, nuima taq-eu yatsaq-eu nga aqyuif nyir. Nawr guiqlanq shar ngae nuima taq-eu yatsaq nga. Teugar deuq haw ma, nuima taq maqtsaq-eu gar deuq arciv mawrlar laf lawr. Hawrjeq Maqtaeq sanqbof deuvma 6-anr lawr, hawrjeq Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-euq, Maqtaeq sanqbof deuvma 6 deuvzaq 5 lafkhoer lof taq nga. Nawmaf guiqlanq shar ngae, yawmuiq janrgeuf-eu tsawrhaq lof-aer taqghae. Aqyawfmaf-aq, aqcawq bimawr-eu laer dirdar-aer zanrdawq khawq nymr-eu lafkhoer hawr-eu garma gartsmr-anr yawf-awr guiqlanq sharmawf-eu mae. Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Aqyawfmaf-aq, yawqha-euq guiqlanq yawqha zadzeur-euq mae laer heulof taq. Aqyuif nyir-eu guiqlanq shar ngae, aqyuif ha aqdui ha lawr, yawmuiq janrgeuf-eu tsawrhaq lof-aer maqya janr-eu nga aqyuif nyir-eu. Aqcawq bimawr le laer, aqcawq ngar guiqlanq shar nya nya laer bisiq nya le laer heulof-aer maqya janr-eu nga aqyuif nyir-eu. Paqliqsaer deuq nar aqjox janr-eu nga laer aer-eu nar, aqyawfmaf zanrdawq khawq nymr ler nae, or, guiqlanq yawmyanr myanr laer heulof-aer teujeq teujeq laer Aqda Miqyaer-euq mqbae mir baebae-eu ghaq heulof lof lof-aer laer heulof shar nga aqyuif nyir-eu. Hawr-eu de, garma gartsmr-anr yawf-awr nae guiqlanq shar-ir nga aqyawfmaf. Garma gartsmr-anr aqcawq can tsaev gar ngaq nae hawlaf-euq lof dur nar de, Heqbyaer laer nya siq, Irsaqleqlav tsawrjeuq de, tiqnan lafkhoer smq nan aqyawfmaf laevpan laer heulof-aer taq, taqlaq nar laer nga lawr, laevpan-anr saeqdaq daqlar-eu maqngeur nar, myawqganq anqlar-eu laer nar tsawrhaq ghawqmyani can nga. Teu smq nan de, Paqliqsaer deuq garma gartsmr ir nae de, guiqlanq shar-ir nga laer heulof-aer aer nga. Aqcawq bi hawmawr-eu laer lawr. Aernar mirnae yawmuiq janrgeuf-eu laer mawrlar nga. Aqdir aqmar Miqyaer-anr sharpov mirnae shar maqngeur nga laer mawrlar nga. Aqcawq bimawr-eu laer shar nga laer, nuima lafkhoer khoer-aq, nuima lafkhoer nae dovlar nga. Aer-euq nuima lafkhoer nae dovlar khoer-aq, aqgeujeq dovlar nga laer aernar, aqcawq-anr bi hawmawr-eu, aqcawq nae yawmuiq nga laer bi hawmawf-eu laer janr nga laer, nawmaf nar khoerlof taq janr laer aertaq nga. Aqdui nar khoerlof maqya janr laer, khoerlof janr nar de, aqyawf-euq guiqlanq aqyawf zadzeur-euq mae laer aertaq nga. Yawqha-euq guiqlanq yawqha zadzeur mae. Aqjeq mirnae nga laer aer-eu nar, hae aqcawq haw nga, or, teughaq nmr, arlor Miqyaer-anr tsofzaf taq laer nga, arlor teughaq nmr tsawrshawr laer nga laer, tsawrhaqzaq nae bi haw-eu khoer, tsawrhaqzaq nae aer-eu khoer zadzeur-euq mirnae guiqlanq zadzeur-euq mae. Miqyaer jawrgar nae maqpar za-eu mae laer aermawf nga aqyuif nyir-eu. Nar-eu mirnae aqdui ghaq khoerlof maqya janr nga de, nuima taq-eu ya tsaq-eu nga aqyuif nyir-eu. Nar, nuima taq-eu tsaq-eu aqjox ghae nga laer aer-euq nar, haeq gardeuq hawma de, nyiq de. hawlawr, yawtsov tsov-aer de, dzoer-awr Miqyaer-anr de dawq ngaeqcawq laer taq nga de. Nuima taq hawr jeq teugar teugar hawr jeq nuima taq-eu tsaq-eu de. Nyiq jeq tiqjeq nar de, yawtsov tsov-aer dzoer-awr Miqyaer nae ngaeqcawq laer taq nga. Maqtaeq deuvma 6 deuvzaq 6 lafkhoer aqjox taq nga. Nawr guiqlanq shar ngae, nawq-euq kuvlawv-euq lafkhoer uvler-awr, larghov piqtaeq-awr nae maqmawr lar-eu gar jawr-eu nawq-euq Aqda-anr shar-awq. Tsawrhaqzaq maqmawr nya-eu gar hawmawr nya-eu nawq-euq Aqda nawq-anr aqcawq-euq maeqshi guiqlanq bifnaeq laf taef-a laer heulof-aer aertaq nga. Aqdui-aq guiqlanq shar ngae aqjox shar nga laer aer-eu nar le, yawmuiq janrgeuf-eu deuq lof maqngeur-eu de. Aqdui-aq guiqlanq shar ngae de, aqdui-aq kuvlawv-anr, aqdui-aq ห้องส่วนตัว laer aer nga lawr. Aqdui-aq kuvlawv lawr guiqlanq shar nymr laer, guiqlanq shar-eu arlawr laer yajan aqdir aqma nar aqyuif nyir-or, yawnymr navluf de, aqyuif nyir de nymr tsov tsov ngae bawqtov teu yatov-anr nga aqyuif nyir-aq. Kuvlawv tiq lawv Miqyaer-euq guiqlanq shar-eu kuvlawv laer heulof-aer yataq taq nga aqyuif nyir-or. Nar Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq, Miqyaer-euq garkawv-anr tafler-awr nae sanqbof pardmq khoer dawqtawvluf gardeuq-anr kuvlawv lawvbaf-anr taq-awr nae, aqdui ha aryamq zmq-eu kuvlawv laer heulof yabi jav nga. Nymr tsov tsov ngae teukeuv yashar noeq-anr nga aqyuif nyir de. Hawr jeq aqkar nar de. Nar-eu mirnae heulof gar le-anr nae ciqcur sarni de, ciqcur sarni tiqghaq-iq maqhawr mawr nya gar le-awr nae guiqlanq yashar nga. Larghov piqtaeq ghae nae tsawrhaqzaq maqmawr nya gar hawmawr nya-eu Aqda Miqyaer-anr shar-awq laer aertaq nga aqyuif nyir-or. Nar yawqha kuvlawv maqjav nar khawfni, yawqha-euq yufduq-anr khawfni geufnya taef aqyuif nyir-or. Tsofngaer ni ghae gar lawr, heugar ler nae guiqlanq yashar ler nga aqyuif nyir-or. Tsofngaer ni ghae gar maqngeur nar, yarngae ler nae yarsaq-anr ler nae khawfni yashar nga aqyuif nyir-or. Heulof gar shar ngae tiqjawr, tsawrhaqzaq maqmawr nya gar mawrnya-eu Miqyaer-aq de, Aqda Miqyaer-aq, aqcawq-euq maeqshi nawq-anr guiqlanq bif nga. Aqcawq maeqshi guiqlanq bif nga. Nawr yawzaq zaq laer janr-euq khoer Miqyaer nawq-anr yawbya bya laer-eu gar guiqlanq bif nga de. Nar-eu mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq teugar teu-aq, yawzaq-aer janr-euq khoer yawbya-anr bifnaeq nga laer heulof mawrlar nga. Aqcawq nawq-anr maqhaw mawrnya. Nawr guiqlanq yawshawq navluf sharluf mae, nawr-aq yawqnan navluf guiqlanq sharluf mae laer heulof maqhaw mawrnya aqyuif nyir-or. Aerlawr khawfni, nawq-euq daefzir teugar teu guiqlanq sharluf teugar teu nawr maqnoeq maqdur jawr-eu gar, yawqnan navluf laqkhaq caer caer, yawqnan navluf Miqyaer-anr dawq-anr tsaqni, yawqnan navluf Miqyaer-anr noeqtmq noeqtmq-aer nawr daefnya. Nar-eu mirnae nawq-eu daefzir nae mawrlar la aqyuif nyir de. Hawr jeq nawq-eu daefzir nae aqcawq haw mawrnya de. Or nawr-aq, nmr, or, laqkhaq caer nuisar of-eu jeq taef byanluf nga laer, Miqyaer-anr jan-anr nuima anr-eu laer nga laer heulof haw mawrlar. Nar-eu mirnae khoer-aq Miqyaer guiqlanq bif-eu jeq pyeuf-eu mae. Nar Miqyaer nawq-euq guiqlanq shardawq khawf narhaq naeq mae de aqyuif nyir de. Aer de, Miqyaer naeq-aer dzoer-awr nae dawq ngaeqcawq-eu laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae de, smr jeq tiqjeq nar, yawqha-eu de, aqda-anr, yawqha aqda-anr lof-aer Miqyaer-anr ngaeqcawq. Guiqlanq shar ngae yawqha aqda naeq-aer ngaeqcawq lof-aer ya ngaeqcawq nga aqyuif nyir-or. Aqda-or laer ngar iqnan heulof nya teulof nya laer heulof ya ngaeqcawq nga. Mqmir dawqtawvluf bae-eu Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu baw ma laer heulof maqngeur de aqyuif nyir de. Heulof-awq sharnya taef-a. Aerlawr khawfni aqdui ha lawr arcuiv par paelar nar, aqda-or, ngar heujeq teujeq nya, aqda-or ngar iqnan heulof ghae nya ler, aqda-or ngar heulof ghae nya laer, aqnaer zaqnanq lof heulof sharnya mae aqyuif nyir-or. Aqdui ha tsofngaer ni jawr gar, aqda-or ngar heujeq geufmawf nya, aqda-or ngar heulof ghae nya, aqda-or ngar nuima heulof-aer paer mawf nya ler aqcawq-anr, aqda-or ngar heulof ghae nya, ngaq-anr iqbax pyaeqnaeq aqda-or ngar heulof-aer, aqjox khawf ngaeqnya-eu mae aqyuif nyir-or. Miqyaer nae ngaeqcawq-aq de yawf laer ngaeqnya-eu mae aqyuif nyir de. Nar-eu mirnae, aqdui ha guiqlanq shar teugar teu-aq, aqdui ha sharmawf lof-aer sharnya nga aqyuif nyir de. Arjeq Lurkaf deuvma 1 deuvzaq 11 nae 12 lafkhoer heulof-aer taq nga aqyuif nyir-or. Nawmaf-euq lafkhoer aqda aqgeu ghaq maqkaq, zaqyo kaqmur shar-eu gar khaqlo bifnaeq-eu, bifnaeq ma lor. Maqngeur nar, ngaqshaq shar-eu gar aqyawf-anr ngaqshaq-euq danzar arlawr nyaefnaeq ma laq. Maqngeur nar, aqyawf ya ur shar-eu gar de, aqyawf-anr boeqhaq-eu lafma nyaefnaeq ma lor laer heulof-aer taq nga aqyuif nyir-or. Nar, deuvzaq 13 aer ngae, nawmaf tsawrdoer pyeuf-eu khawf, yawqha-euq zaq-anr lafsawq yawmuiq bifnaeq-eu siqnya-eu mae. Khoernav maqtser mq-eu khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda de, aqyawf-anr shar-eu deuq-anr yawshawr saflar bifnaeq mawf-eu mae laer heulof-aer taq mae. Aqyuif nyir-eu gardeuv-aer taq ngae tiqjawr, Aqdui ha tsawrhaqzaq pyeufluf-eu deuq de, yawqha zaq, yawqha zaqyo, yawqha zaqmiq, aqdui ha-anr kaqmur sharlar gar haqlo tiq ghaq maqbaf naeq-a laer naeq nga aqyuif nyir. Tiq ghaq-aer maqjawr-a nawr, hawjeq aqyuif nyir-awr, yawqha zaq hawq sharlar gar hawjeq yarmof gheu naeq-eu maqpar jawr-a nae-awr. Nar-eu mirnae, haeq gardeuv hawngae ngaqshaq sharlar gar arlawr nyaef naeq-eu tiq ghaq maqpar jawr-a nae-awr, bi tov saef-eu laer. Nar, hawjeq yaruv shar-eu gar boeqha lafma nyaef naeq-eu khawf tiq ghaq maqjawr-a. Aermawf-eu nar, yawmuiq jeq shar-eu gar yawdoer jeq bifnaeq-eu tiq ghaq maqjawr-a laer aermawf nga. Aqdui ha iqbaxzaq pyeufluf-eu khawf, yawqha zaq-anr yawmuiq jeq bifnaeq-eu siqnya mae-iq, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae-eu ghaq ngar dzaeq. Miqyaer yawmuiq pyeuf-eu Miqyaer, gaq-eu jeq pyeuf-eu Miqyaer ngar dzaeq. Nawmaf-anr de yawshawr saflar maqbif naeq-a laf laer aer nga aqyuif nyir. Miqyaer-euq myavkhaeq-aq, aqdui ha-anr yawshawr saflar bifnaeq-eu tar muiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq maqpar jav nga aqyuif nyir. Yawshawr saflar teu zadzeur-euq nar, nawr jeqgaq jeqka mr-eu khoer aqjox yamr la, aqgeu tu yamr la, aqjox janr la laer nawr jeqgaq jeqka mr-eu mrtsaq nya nga. Ghaqmanr manr khawfni manrtsaq nya nga. Jawrduq jawrzar khawfni jawrtsaq nya. Aqgeu tu jawr-eu la, aqgeu tu yajawr-eu la, aqgeu jeq yamr la laer nawr taf laer nawr pyaev tserdov nya nga. Yawshawr saflar jawr nar, teumirnae nawr pyur javlar ni yawshawr saflar nawq-anr sheuqghae nya nga. Teumirnae nawr pyur javlar ni laer shar navmaqtser-aq, yawshawr saflar zalar ni laer yashar nga aqyuif nyir. Aqjeq mirnae nga laer nar, yawshawr saflar zadzeur nar, yawshawr saflar nawq-anr aqjeq aqjox yamr la, jeqgaq jeqka aqgeu deuq yaka la laer nawq-anr sheuqghae naeqlaf nga aqyuif nyir. Nar-eu mirnae ngar nawq-anr heulof-aer ghaqbif bifnaeq mawf mir-a. Yawshawr saflar zani guiqlanq shar-awq laer nar, yawshawr saflar zadzeur-euq nar, nawq-anr yawqjeq navluf muiqlar sanrlar ni aqyawf sheuqnaeq laf nga aqyuif nyir. Nar mirnae Miqyaer nawq-anr yawshawr saflar maqbif naeqlaf la laer heulof-aer aertaq nga aqyuif nyir. Nar-eu mirnae aqdui-aq tsawrdoer pyeuf-eu de, iqbaxzaq pyeuf-eu khawfni yawqha zaq-anr yawmuiq jeq bifnaeq siqnya gar Miqyaer ngar dzaeq siqnya dzaeq-eu mae laer heulof-aer aertaq nga aqyuif nyir de. Nar, haeqgar oeq jeq tiqjeq-ir ma. Miqyaer naeq-aer dzoer-awr de, Miqyaer naeq-aer dzoer-awr guiqlanq shar-eu dawq ngaeqcawq-eu jeq pyeuf-eu mae laer aer teugar teu de. Miqyaer-anr de jancoer ghoecoer-eu lafkhoer shar-awq laer nga. Nawr Miqyaer-anr shar ngae nawr Miqyaer-anr ya jancoer ya ghoecoer nga aqyuif nyir. Jaceuq deuvma 55 deuvzaq 16 nae 17 lafkhoer lof-aer taq nga. Ngar lawnmr-aq Miqyaer-anr kur ma. Yaqve Miqyaer ngaq-anr kakhof naeqlaf taef-a laer taq nga. Ngar lawnmr-aq Miqyaer-anr kur ma. Miqyaer ngaq-anr kakhof naeqlaf taef-a laer uqcif uqshawq hawr-eu nanrghanr maqbaw ni ngar yawkhav-aer gurgur-aer guiqlanq shar ma. Aqyawf ngaq-euq tersar-anr narhaq naeqlaf taef-a laer heu-aq, hawjeq Daqbir nae ngaeq-eu dawq nga. Uqcif nanrghanr uqshawq maqaer, yawkhav gurgur-aer aqyawf-anr shar ma laer tersar gurdov-awr nae aqyawf-anr shar ma. Ngaq-euq tersar aqyawf narhaq naeqlaf taef-a laer heulof-aer taq nga. Nar-eu mirnae Miqyaer-anr yajan nga aqyuif nyir. Narhaq taef laf laer nar, narhaq naeqlaf taef laer nar, narhaq mae laer aqdui ha yajan nga aqyuif nyir. Nar, ngaq jeq tiqjeq-ir ma aqyuif nyir. Ngaq jeq tiqjeq nar, hawjeq uqdzan nar de Miqyaer naeq-aer dzoer-awr nae dawq ngaeqcawq-eu laer aer teugar teu, hawjeq ngaq jeq tiqjeq nar, zanrjanr luf-aer taef-aer maqya pyeuf nga aqyuif nyir. Zanrjanr luf-aer taef-aer maqya pyeuf nga de. Maqkuv deuvma 7 deuvzaq 6-awr nae, deuvzaq 6-awr nae 7 aertaq nga de. Tsawrhaq heudeuq-aq, de, ngaq-euq dawqpae, de, ngaq-euq dawqpae aqyawf-euq khaqmae nae lar-awr, aqyawfmaf-euq maeqluq nae taqhuiq taqmanr lar-eu mae. Aerkhawf, aqyawfmaf-euq nuima ngaq-euq, de, ngaq-anr nae garmanr kaq-eu gar bijav-euq mae. Aqyawfmaf ngaq-anr yawzeu baw-aq, zanroer tawqka lef-eu tsawrhaq-euq zanrsanrkhof jav-eu lof-aer taefmae laer. Aqdui ha aqjeq janr khawfni zanrjanr lof-aer maqya janr nga aqyuif nyir. Aqjir aqmar nuima keuv-eu lof-aer ya janr nga de. Heugar aertaq nga, gardeuv aertaq teugar teu nar, Irsaqleqlav tsawrjeuq lawr, aqyawf ha-euq khaqmae nae taef-aer maeqluq nae taef-aer ngaq-anr taqhuiq taqmanr-eu mae laer. Aerkhawf, aqyawfmaf nuima khoer-aq garmanr kaq gar jav-eu mae laer aermawf nga. Teu-aq, uqduq tanqnymr lar ngae lawr, maqlar mawf-eu maqcawq-aer, janrnan keuvlar-euq mirnae, maqle-awq maqghae nya-eu mirnae le-euq laer teudeuq-anr aermawf nga aqyuif nyir de. Teulof taqbi pyeuf-euq laer aermawf nga aqyuif nyir. Aqyuif nyir-aer gardeuv-aer tirciv ja shawr nae naq ma. Nar-eu mirnae aqdui ha guiqlanq shar ngae zanrjanr lof-aer maqya pyeuf nga aqyuif nyir de. Nar-eu mirnae aqdui ha nuima keuv-awr nae yajanr nga, laeqhmq taq-awr nae laeqhmq deur taq-awr nae yajanr-eu nga aqyuif nyir. Nar, hawjeq nishawq shawq nar aqgeu jeq-eu garkawv-anr tafler-awr nae parya dzawlar nga laer nar, hawjeq zaqlanr guiqlanq shar-eu Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq-eu jeq pyeuf-eu mae laer aer-eu teu, teudeuv maqjir-aq siq de. Nishawq nar haeq gar garkawv uqdzan smr jeq jav nga. Aqyuif nyir-awr, ardanqbae jeq nar, iqnan nar nyiq hmq tiq hmq dzawkeuv dzeur maqle nar, nishawq shawq nar, smr hawr nae oeq ngaq laer ya dzaw la de. Aqgeu geur jeq nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur nae guiqlanq shar maeqnaeq laf-eu shardawq, Sanqpaq Yeqsur nae guiqlanq shar maeqnaeq laf-eu guiqlanq shardawq-anr pyaev tser ma. Nishawq shawq nar de nar, oeq nar, guiqlanq shar ngae aqjeq jeq-eu gharduq yashar-eu la? Aqdui-aq Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr, Sanqpaq Yeqsur cantae tsawrhaq teu guiqlanq shar ngae aqjeq jeq gharduq yashar la laer khawfni hawgeuf lar ma. Nar ngaq nar heudeuq lafkhoer arsaq saq-ir-eu nar, guiqlanq shar ngae nuima aqjox-aer yataq-euq la laer aer garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf lar ma. Nishawq shawq khawfni aqyuif nyir nae dzoer ma de. Naqliq 500-anr nae 600-anr teukaq-anr dzoer ma de. Nymrshawq nar ngar aryamq heugar deur nae nar bijir-awr nae aqyuif nyir nae ghawq-ir ma de. Ngar guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma de. Aqda-or, haeq nymrshawq ngamaf gar deur heumyav ghaq gar uiqlar-awr nae, tiqjeq maqmr maqshar minav nae nawq-euq yaerbof yaerdawq-anr pyaev tser lar-euq ma. Nawq-anr sharpov lar-euq ma. Nawq-anr maeqbawq shar lar-euq ma. Aqda-or, haeq iqnan haeq gar deur-anr nawq nae nawq-euq yaerbof yaerdawq-anr ghoe nae ngamaf-anr maeqbawq bifnaeq laf-eu teugar teu-aq, Aqda Miqyaer-or, haeq janmya de. Ngamaf haeq iqnan nan kavni yawdaef daef-ir gar zmq-ir gar gardanr tsoeq-eu dawq pyeuf-eu mae laer, Aqda Miqyaer-or, haeq gar deur narhaq luf-eu yawqghaq navluf-eu daefzir lafkhoer shaqdaef shaqnar-anr nae uqshawq yawnar naqmawr turlar-awr nae nawq-anr sharpov-eu nuima teu bi anr lawr laer, Aqda Miqyaer-or, nawq-anr shar-eu ma. Aqda Miqyaer-or, haeq iqnan gharduq aqyawfmaf kharmr-a shar-eu jeq-anr nawr sheuqghae naeqlaf laer heulof shar ma. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe shar ma. Aqmeq. Aqmeq. Uqshawq yawmuiq de. Aqyuif nyir de, nishawq shawq tiqpov par dzoer ma de. Aqgar deur nae nar, aqduimaf tiqkawv lof-aer arsaq saq ma de. Miqyaer bosav luf-ur. Guiqlanq-eu tsawrhaq tsawrjawr nae maeqbawq bif-eu lof-aer maqtsaq-aer, iqbaxzaq-eu garma maqyaw uqtaf, aqjav jav-eu tsawrhaq nuidmq-anr maqnuir-a. Guiqlanq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zanqdawq laqkhaq caer-awr, uqcif nanrghanr maqtsaevle ni, Miqyaer-euq zanqdawq dzardziv dziv-eu mae. Guiqlanq-eu tsawrhaq lawrgawv gawv tawr kataq-eu arbawr lof-aer, aryamq tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr, aqpaf khawf pov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae. Aqcawq argan tsawrjawr-aq, yawdaef daef-eu daefzir khaqpuiq lof-aer dur-awr, dzaqlaer nae yabi bawv byov ghae-eu mae. Aqsaq saqlar ngae, yawmuiq-aer maqsaq muiq nya. Guiqlanq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zanqdawq laqkhaq caer-awr, uqcif nanrghanr maqtsaevle ni, Miqyaer-euq zanqdawq dzardziv dziv-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu zir jir-euq nar, aqdui-euq saflar mqtav mirkhanq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef gar jawrler mawf-eu mae. Tiq ghaq-iq shiqbur lanma-anr ir nae maqshaq-ir mawf-a. Mqtav mirkhanq-anr yajawr ler-eu laer aer-euq teu-aq, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq maqngeur nar, iqbax tiqpawf-ir maqanr-eu tsawrhaq taef-aer yajawr ler-eu mae. Nawr hawr nae ngar mqtav mirkhanq-anr jawrler nyani iqbax tiqpawf-ir maqya mr-eu mae. Aerlawr khawf, nawr nae ngar iqbax maqmr ni maqdaef nya-eu mirnae, aqduimaf mqtav mirkhanq-anr le-eu laer aernaeq-aq, garma maqdanr-a. Nawr nae ngar iqbax tiqjeq maqmr nar tiqjeq mr-euq mae. Smrkhoeq maqkhoeq nar-awq ni, aqcawq-anr ja bu ja doer, aqcawq-anr maqja bu maqja doer nar-awq ni, khaqmiq sheu khaqmiq maqsheu nar ni, aqda aqma-anr yawzeu maqbaw ni daef-eu mae. Teumirnae iqbax mr-euq baqdanae za-euq arpoeq khoer-aq yashir-eu mae, yaqkhaer yabi yaq-eu mae laer aertaq-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaqdui dui-euq mirnae, aqyawf tsawrhaqzaq-anr mqtav mirkhanq-anr bi ghoflar mawf-eu mae. Aqda Miqyaer tsawrhaqzaq-anr mqtav mirkhanq-anr bi ghoflar mawf khawf, iqbax jav-eu baqdanae maqlar nya-eu mirnae, aqyawf garma shaqdanr taq-euq mae. Khoer-aq, aqyawf Sanqpaq Yeqsur Kali-anr bi oe-euq mae. Mirtsaq khoertav bi oe-awr nae tsawrhaqzaq-eu iqbax bi shardzae-eu laer lafyamq khoertav bi kamq shir le-euq mae. Tsawrhaqzaq iqbax mr-eu mirnae za-euq arpoeq khoer-aq yashir-eu mae, yaqkhaer yabi yaq-eu mae. Aer-euq lof-aer Yeqsur Kali-anr yaqkhaer yaq-awr, Yeqsur Kali-anr lafyamq khoertav tafsaef-euq mae. Iqbax-euq arpoeq tsoeqdzeur-euq mae. Nawr jan ma laq? Nawq-euq iqbax-euq gharduq Miqyaer Sanqpaq Yeqsur-anr bishir-euq mae laer nawr jan ma laq? Nawr jan nar, ngaq nae-aer guiqlanq shar cawq. Aqda Miqyaer-or, ngar nawq-euq dawq-anr jan ma. Sanqpaq Yeqsur ngaq-euq iqbax gharduq shirdan-euq mae laer jan ma. Sanqpaq Yeqsur ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awr, ngaq-anr kakhof-eu hawr-eu ngaq-euq Sanqpaq bigeuf ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr shar-eu ma. Aqmeq. Garnae nar, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrhaq pyeuflar-awr, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr, nawr kakhof-eu jeq za-eu mae. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf.